Bu protezler zararlı olabilir çünkü bu protezler standart. Tek büyüklükte ve gerçekten de çok büyük, böyle takoz gibi bir protez. Kişiler bunu alıyor, işte sıcak suya koyuyor, kendisi ısırmaya çalışıyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor, işte pozisyonlandırmaya. Fakat bunların uygulanması çok zor çünkü bu kişiye ölçü olarak hazırlanmadığı için, standart olduğu için kişi yanlış ısırıyor, dişini acıtıyor ya da bir bakıyor yatağın içinde buluyor vesaire. Bundan dolayı bu tür protezleri ben çok tavsiye etmiyorum. Hatta hiç tavsiye etmiyorum. Diğer bir yandan olumsuzluğu ise şu olabilir. Bu standart protezi kullanan kişiler, tabii ki bu başarısız olunca bu tedaviye karşı inançları sarsılabiliyor. Horlama protezi kişiye göre yapılması lazım. Çünkü kişinin ağız yapısına göre, hastalık derecesine göre, dişlerine göre, işte kilosuna göre vesairesine göre buna göre ayarlanmalı. Kişiye göre yapılmalı ki protezle tedavi başarılı olsun.